¿Qué le pasó acá, Mike? ¿Qué no le pasó, maestro? Miren. Miren cómo quedó el disco, cómo quedó la barata. Se salió el líquido, se salieron los pistones. A ver. Miren, ahí se puede observar. Hola. Está mojado. Salieron los pistones, ¿verdad? Sí, salieron los pistones. Okay. ¿Y trae la barata del lado interno, no? No, yo creo que ya no.